Í Inspera er gerð prófs skipt í 2 ferli sem komin á hlutverk bæði skipuleggjanda, planner og höfunda, author. Til þess að búa til prófi í Inspera er fyrsta skref að höfundur hanni og búi til spurningasett. Þá förum við með músina yfir author og smellum á question sets. Það er einnig hægt að búa til stakar spurningar með því að smella á questions, en við mælum frekar með því að hugsa alltaf í spurningasettum. Allar spurningar sem eru hluti af setti verða sjálfkrafa líka aðgengilegar stakar undir questions flipanum. Spurningasett eru þær spurningar sem þú svo dregur inn í próf. Hér komum við til með að sjá öll spurningasett sem okkur eru aðgengileg, bæði þau sem við höfum gert sjálf og þau sett sem aðrir hafa deilt með okkur. Við smellum á Create New til að búa til nýtt spurningasett. Mikilvægt er að gefa hverju spurningasetti lýsandi heiti, svo auðveldar að verða endurnýja það í heild eða hluta. Spurningasettum er skipt í hluta eða sections. Þannig er hægt að skipta settunum eftir til dæmis erfiðleikastigi, spurningagerðum eða hvernig sem er. Til að búa til nýja spurningu smellum við á Create New og fáum þá upp þær gerðir spurninga sem í boði eru í Inspera. Nú eru 14 gerðir af spurningum með sjálfvirkri endurgjöf og 6 gerðir sem þarf að gefa fyrir auk 2 gerða sem eru til upplýsingagjafar. Inspera er ávallt í þróun og fleiri spurningagerðir eru í pípunum. En við veljum til dæmis fjölvalsspurningu. Mælt er með að gefa hverri spurningu heiti, svo auðvelt verða endurnýta hana. Svo er síðar í ferlinu hægt að koma í veg fyrir að heiti spurninga birtist próftökum á prófdegi. Spurningatextan setjum við inn þar sem stendur Replace with question text. Ritillinn sem fylgir Inspera inniheldur allar helstu ritvinnslu aðgerðir. Mismiklir möguleikar birtast spurningahöfundum og próftökum við mismunandi gerðir spurninga. Við gerð fjölvalsspurninga höfum við aðgang að því allan nauðsynlegasta. Hægt er að setja inn í texta spurningar auka áreiti eins og skjöl, töflur, tengla, myndir, hljóðskrá og myndskrá. Ef við setjum til dæmis inn PDF-skrá hér, þá birtist hún próftaka sem áreiti við hlið svarglugga vinstra megin. Hér uppi höfum við nokkra möguleika. Að deila spurningunni með öðrum höfundum innan Inspera, að deila spurningunni með deildokkar eða sviði, að sjá leiðarbókum umsýslu spurningarinnar, hafi henni verið deilt með öðrum, að sjá hvernig spurningin birtist próftaka, möguleika á að vista og loka spurningunni. Ef smellt er á augað, kemur upp nýr flipi sem sýnir hvernig spurningin kemur til með að líta út fyrir próftaka. Hér sjáum við hvernig PDF-skjalið sem tengt var við spurninguna kemur upp við hlið svargluggans. Til hægri við spurningagluggan eru nokkrir umsýslumöguleikar. Hér er vægi spurninga skilgreint. Hér er hægt að hlaða upp skjali með leiðbeiningum og eða viðmiðunum fyrir stigagjöf. Sniðugt fyrir þá sem deila með sér yfirferð á til dæmis ritgerðarspurningum. Hér er hægt að hlaða upp mynd eða setja innfeldan kóða fyrir myndband sem fylgja á spurningunni. Hér er einnig möguleiki á að setja inn PDF-skjal sem áreiti. Það kemur alveg eins út og ef við setjum það inn í gegnum ritilinn eins og við gerðum áðan. Hér er hægt að setja spurninguna ákveðið auðkenni, tag, eins og til dæmis eitthvað sem vísa til þess efnis sem spurt er um. Það auðkenni er svo sett á allar spurningar sem fjalla sama málefni. Við leit í stórum spurningabanka koma þessi auðkenni að miklum nótum, þar sem hægt er að síja leit við auðkenni eða filtera. Til þess að sýsla með valmöguleika spurningarinnar þarf að smella á þá. Til hægri á skjánum kom upp þeir möguleikar sem eiga við þá gerð spurninga sem við vinnum við hverju sinni. Efst er til dæmis hægt að setja inn leiðbeiningateksta hvernig á að svara spurningunni. Til þess að setja inn svarmöguleika þá er smellt á Alternatives og svarmöguleikarnir skrifaðir inn. Hægt er að bæta við valmöguleikum með því að smella á Add Alternative. Einnig getum við tekið út valmöguleika. Þá er hægt að hafa svarmöguleika með útlitsbreyttum texta, rich text. Til að skilgreina rétt svar setjum við grænan punkt við réttan valmöguleika. Hægt er að setja inn fleiri en eitt lið innan nokkurra spurningategunda. Það er gert með því að smella á Insert. Undir Options
er svo hægt að skilgreina hámarks- og lágmarksvægi hvers liðar innan spurningarinnar. Hér er hægt að velja hvort svarliðir eigi að vera í sömu eða handahófskendri röð milli próftaka. Sjálfgefið er að svarliðir komi í handahófskendri röð. Þá ætti spurningin að vera tilbúin, en mikilvægt er að forskoða spurninguna með því að íta á augað. Hér er gott að fullvissa sig að vægi spurningarinnar sé rétt reiknað. Þá þarf að vista. Til þess að búa til nýja spurningu er hægt að smella hér neðst á plúsin og haka við Add Same Type ef við viljum sömu gerð spurningar eða valið úr þeim gerðum sem í boði eru eins og áður. Til þess að fara aftur í yfirsýn yfir spurningasettið er smellt á Close. Ásamt því að geta búið til nýja spurningu frá byrjun er hægt að draga inn í settið spurningu úr öðru spurningasetti. Ef höfundur vill leyfa ákveðin hjálpargögn þá eru þau hengd við spurningasettið hér. Hægt er að velja á milli PDF-skjala og vefsíðu og eða vefsvæði. Þegar spurningasettið er tilbúið er gott að færa sig yfir í hönnunarflipan, Design, þar sem ákvarðanir eru teknar varðandi hvernig settið á að birtast próftökum. Hér er meðal annars hægt að velja hvernig spurningarnar eru númeriðar, hvort fela í spurningatitlana og hvort bókamerki séu leyfileg. Hér er svo hægt að skoða hvernig spurningasettið kemur út í hinum ýmsu umhverfum. Þá ætti allt að vera tilbúið og við getum farið út úr spurningasettinu. Spurningasettið inniheldur þær spurningar sem eiga að vera á prófinu. Hægt er að búa til próf sem inniheldur heilt spurningasett, hluta þess, með spurningar í handahófskendri röð úr hlutum settsins eða sömu röð og spurningarnar koma fyrir í settinu.